Ngitidedukanduna wena Ngitidedukanduna wena Ngifuna laba babentho Ngifuna laba babekambanga mama Ngifuna laba babentho Ngitidedukanduna wena Ngifuna laba babentho Ngifuna laba babekambanga mama Wena uyangibambezela Wena uyangibambezela Wena uyangibambezela Wena uyangibambezela Wena uyangibambezela Wena uyangibambezela Esho yangena idlula esiyahlula abaningi njengetshele intaba yilo belijola lencindezelo kwabo uma ibonele njengekhona lenyoni lokwaje omnyama xuma masini nasenduma kude bathi abafana subehlula kasho ngaphakathi ayikhwela intaba yangakithi ndlozana phinda ayigibeli into intaba nezinhlahla uNkulunkulu wami Jesu uNkulunkulu onamandla ngilozi yesabatha bengicela ukudlulisa nakho ongangiphethe kahle kubanikazi bakho ngithema ngishaya ingoma yami eThandveli kwathiwa ngisho kumthandeni ngiphinde ngayishaya ingoma yami eDunudunu kwathiwa ngisho kumthandeni nilalelelana angisabi kade ngakusho lokho angingeni ungena umuzi wakubo umfana kade ngakusho lokho bengicela ukuthi ningathi manicine insila abafana bami inixinelela kimi mina ngintshula abafana bami siyahlula abaningi ngeke ningixabelise nomuntu engaxabene naye ngiyangizwa na bengicela ukuthi lokho kungene enhlizweni zenu ningathi manicine insila ibisinixinela la kimi ngiyacela khuluma zonke lezi ndaba nje niyangibhalela ku Facebook niyangWhatsApp ku WhatsApp ngithi ngimthukelana umuntu engaxabene naye ngiyacela uthi ningathi manidine lokho kunidinile bese nidinela lapha kimi ningathi maniphuza utshwala bese niphuzela lapha kimi ayishaya madoda ingoma emnandi axhumaxhuma usigwile sihamba ngezinyawo wathi kusabalo semasabhabsini ayishaya ingoma emnandi axhumaxhuma usipha amandla khumana wathi iVIP yani jive nabantu ayishaya madoda ingoma yami uNkulunkulu onamandla ngilozi yesabatha baxhumaxhuma isithandwa sami uThemba lethu umhlongo wathi ilapho ingoma ntwanazi ngibophele zonke zami kulonyaka ekho umuntu ezongitshela into ayithandayo ngiyigibela into abangithi anginqeni sidalo engiyolanda inhlahla kule ntaba niboni ngani ngiyabonga kini bomakhelwane bami bakashoba ngithikilile enikwenzeke kimi uNkulunkulu anibusise nezwa bantu benkosi anibusise anigcine konke nikufisayo niphumelele khuluma zonke lezi ndaba engikhulumayo nje imnandi ingoma yami uJosi iyanambitheka kungenxa yakho njalo ukuthi angithuki muntu angichofi muntu noma bengisukela ke laba uNkulunkulu onamandla ngilozi yesabatha Nkosi uzubathethelela satshelwa yili izulu edume emini emsasaneni bonke sebevumile okhalweni sebevumile emhlabaneni sebevumile engala sebevumile emasokaneni sebevumile kuyo yonke indawo bayavuma nane nganibalanga nonke nongoma lapho kufinyela khona umculo wenhlula nize ningikhumbule